Youth IPF tiaba chini chini tipralen hamzaki shan tongnai chini dofani chini leader so ani gari khongni bohoka pasta bai bohoka tiaba election pai kamani agulo sino bobagra kuni dina bohok dini phurgia hamza dihini phurungo tini tumujen joli khangkai chik par phani agulo nangana gari duita bohok ang charta bohok ri khamo ang pasta bai bohok ri khamo tiaba kuni dina bohok ya tini bo baik bohok pano ang bona hamjang ma betini bo ring nai hai kisa chun thalcha kaplai nai salcha thanchang nai tang hangke bo tini ani gari duita bohok ri phaiye ang tin gari duita bohok ri khangkai ar ke hamjang mu na tongno ar solution na tongno tangi hangke jeng wansong nai problem tongkai jeng solution tongo bo bujiangai mano teo bo bujiangai ang tangkai ulta bujiang thabi hangke ar kuni den solution ngla abon bagai bubagra suna hamjangani sifrungo suna thanchangani sifrungo abon bagai suna walai tolai bolai suna kono dina furgia abono chini tipra mothani hamjagma eba kubui te eba thanchani mari sing wanso tai klayo tangi hangke jeng naidi tipra motha asaimani Februari mas ni 5 tarik malan chunibas dibor kiring 5 tarik malan chunibas dibor kiring go tipra motha o hani bagai choba khlani nei kaisa party ni declare kha chin bubagar khorang kotar ka chirigui tini azarani rugui phakyang ga chin tipra motha busuk man kha der mas kaisa party kaisa ruling party BJP party ba national party hari rinani asik kalaya ab baike সম্ভব খাঙ্কে chini bubagrani kubui samung bubagrani kubui na harmung bubagran hamjagma te jot to chini ti prasa lukurong ni thanchani mari abosi tini jeng BJP eba IPF ruling party na jeng tini oti pramot jeng ti pramot phai edisi hapang na jeng yasari manu abono thanchani fan tini dermas ni thanchani fan bai tini kaisa ruling party nori man hongkai jeng sar ti prasar jot to thanchani tong hangkai jeng chini manthan tang sekma tongnai mannai tangege je leader chini basaka thong bai basai tongo जों sabong kolorong bai chini rajani kahini sale phaile phiaba tini o rajan chung thong mani tongo je rajano chini bubagra no chung buska mani tongo chini bai choba khlai tongo tangege tipra ho om hai kaisa leader tongo je leader rang bai lal bati bai paini ke bani khomata krei obaga chini bubagra ge bubagra tuidulma bai bin naikol phang bai जों salsa yoknai abon bagai naro jodan kaham krin tongdi bubagra jes kok salang manao ke bata pokdi tanga hege bubagra bebak chini borom chini fan chini thinang chini lama bubagra bisite chung salsa mukti mannai abo kaisa chin bakhau poitu krak bai chung bakhao poitu toni bai chung basango samuma tanglai ne tei buskang tam khaina khaya bebak chini bubagra truthi eba chini honorable chini president truthi instruction honai chini jot yudro amano follow khlai जों thancha khabaksa yakbaksa yapri baksa samung khlai gangkai जों salsa o hani जों mukti mannai ngai tinin bagai sung sidung jin jot to am chini fainai chini leader songno ani khulumung